Дзӕуджыхъӕуы ӕрцыд зынгсирвӕзт. Базарадон центр Викалинӕйы ссыгъдысты ангартӕ. Зынгсирвӕзты тыххӕй хъусынгӕнинаг зынгхуыссынгӕнӕн хайад райстой фараст сахатмӕ 52 минутыл. Бынатмӕ атагъд кодтой радхӕссӕг къордтӕ. Зынгсирвӕзтӕн снысан кодтой ӕртыккаг къӕпхӕн. Ӕдӕппӕтӕй арт хуыссын кодтой 105 специалисты ӕмӕ техникӕйы 19 иуӕджы. 10 сахатыл ӕмӕ 35 минутыл ирвӕзынгӕнджытӕ зынгсирвӕзты арӕнтыл ӕрхӕцыдысты. 11 сахат ӕмӕ 11 минутыл арт ахуыссын кодтой. Басыгъд 4500 квадратон метры фӕзуат. Ӕдас ранмӕ рахуыдтой 502 адӕймаджы. Хъыгдӕрд дзы баййӕфта иу адӕймаг. Фӕхӕццӕ йӕ кодтой тагъд медицинон ӕххуысы рынчындонмӕ. Сегодня в 9 часов 52 минуты поступила информация о возгорании на рынке Викалина в городе Владикавказ. 9:53 силы и средства пожарной охраны вышли по рангу номер 3. Прибыли в 10:01. 10:01 было организовано тушение пожара. В результате тушения была произведена локализация пожара в 9 часов 35 минут и в 11 часов 11 минут ликвидация открытого горения. Было эвакуировано из ангара 520 человек. Всего площадь пожара составила 4,5 тысячи квадратных метров. Имеется один человек пострадавший, это женщина, получила ожоги, доставлена в клиническую больницу скорой медицинской помощи. В настоящий момент проводится мероприятие по полной ликвидации пожара. Всего было задействовано, в настоящий момент еще продолжают работу силы и средства МЧС, количество 105 человек и 19 единиц техники, силы и средства. Турецкий товар у меня, женский, женский турецкий товар. Очень большая сумма потеряна. Оставляю, постоянно оплавляю. Кто нам теперь возместит? Никто. Когда это все увидела, уже я в шоке была.